Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei tin rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. New Delhi, May tarik 24. Delhi Chief Minister Arvind rui kamei resign sw e thei, BJP led central government rui Delhi ti hei kaniw ning sw puni the. Kumpui zaeng rui resign sw ni tuang ramh e, jail khou bam pu sini CM swna bam puni de twna sa kan e. BJP rui kakhuay makmei ta Enforcement Directorate khou phungc kulouna tinim bammei thiak hei India khou kaniw ta athungmei guay ta jail lou khang twmei tuang de. Kata Chief Minister bam khou resign sw kan e thei, katang khou Mamata Banerjee khatni MK Stalin ta ni mi tuang thiak kahak sw dat khang karam bam the twna sa kan e. Kejriwal hei interim bail kaganv luaina June tarik 1 khou Tihar jail khou gut dat kan puni. Tiki kamei resign sw lak ge, jail khou bamna katuang duty taanc bam nuh khang court khou zaenghuay puni de twna sa kan e. AAP National Convener Kejriwal ta ED rui March tarik 21 khou tei rui government's liquor excise policy tuang money laundering case khou nim kan tuang e. Kumna BJP rui Kejriwal ta resign sw khang demand sw ranna Prime Minister Narendra Modi rui Aam Aadmi Party, AAP ta Delhi khou election rui swbou ngam ni tuang ramh e twmei thay lana government agency ta sinswna AAP tuang leaders nunc ta jail khou lou ngam khang sw bam tuang de twna khuay ti kan e. Jaipur, May 24. Rajasthan khou changmei 49 degree Celsius tang kanmei tang Thursday nungc tei gaanv chakiu thei kan the. Mi tei Balotra le Jalore district khou gaanv padeih padeih e. Kumna Jaisalmer khou rui gaanv khat thei kan tuang e. Jaipur Met Office Director Radheshyam Sharma theilayna Rajasthan khou changmei hei kabam asa khou 44, 47 khatni 49 degree Celsius tang bam the. Kumna temperature hei kauh ku nuhmei tuang naina bam di e twna sa kan e. Changmei khou rui thei kanmei nunc tei gaymei, lau taanmei khatni tingmik khang phi tu bammei nunc e twna sa kan e. Mi ta khou official data theilayna Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, Gujarat khatni Madhya Pradesh temperature hei 45 degree Celsius khou rui mbu kuna bam the. Kumna changmei hei zaeng panguh thu han kai makna bam puni di he twna IMD rui tithay kan e. Mi lungc khou IMD rui Rajasthan, Punjab, Haryana, Chandigarh, Delhi khatni West Uttar Pradesh khou changmei khou rui mansei kabiu nuhmei naimei zaeng rui red warning issued sw kan the. Guwahati, May tarik 24. India Meteorological Department, IMD theilayna Bay of Bengal khou rui kahouna puan ranmei West Bengal tuang Samudra tin khatni Bangladesh khou Sunday, May tarik 26 khou guang bam nuh e twna tithay kan the. North Bay of Bengal khou ni puan ranmei 60 khou rui 70 kilometer per hour tuang speed khou aliu bam nuh e, kumna mi tuang speed tei 88 kilometer per hour nganv ku bam nuh e. Mi tei May tarik 25 khou rui kahouh bam nuh e twna IMD rui tithay kan the. Mbuna Bay of Bengal tuang puan thiu tei North East tuang state Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram khatni Tripura khou May tarik 27 nungc aliu guang tang bam nuh e twna orange alert, tingpuan zing rui changpum thingmei, power supply khou sw katuakmei tiipat kan the. Puan aliu ranmei na ramhna tingni riu ranna riu bam nuh e twna IMD tei rui tithay kan e. Weather Department tei rui kha nim tat bammei nunc khou South Bay of Bengal, Central Bay of Bengal khatni North Bay of Bengal khou May tarik 24 khou rui 27 nganv khang nim tatlou mak khang tithay kan e. Noney, May tarik 24. World Hypertension Day kum 2024. Measure your blood pressure accurately, control it, live longer twmei theme khou District NPNCD Cells, Noney rui langna Noney Primary Health Centre khou tatkei kan the. World Hypertension Day khou tei Doctor Zianthuilung Kamei, CMO, Noney, Doctor Azin Maringmei, DLO, Noney, khatni Doctor Dai Gracia Lamle Kamei, DNO, NPNCD, Noney, kaniw rui Chief Guest, Guest of Honour khatni Function President swlou kan e. World Hypertension Day tuang program duan akhat swna hypertension naimei nunc khang blood pressure screening, ECG, BMI measurement, kidney function test khang blood test, BP akupmei thiak khou zauc nina twmei guay khang nsa khang zauclou kan e. Bu khat tatkei nimei World Hypertension Day khou hei hypertension screening khatni nsa khang test azuh sw bam puni twna sa kan e. Imphal, May tarik 24. Ban swloumei nummei phuam Revolutionary People's Front, RPF tuang arms wing People's Liberation Army, PLA rui asai Friday kalan Bishnupur District mei tingkum 60 tangmeipu rui kakai kainingmei twna alau kakai khou TV zauh khang guangmei ta rape swloumei zaeng kaphey khou tamei kaplou kan the. Revolutionary People Front spokesperson rui cham khou tithay nthan pat kanmei theilayna Bishnupur District khou naimei Kumbi nam khou twna alau kapy guang tang chang makmeipui ta rape swlou kan tuang e twna sa kan e. Video social media khou pat ku kanmei khou tei kakhuay naimeipu tei rui PLA tuang dandi tei kakhuay zaeng khou rui di the, kumna mi tuang dandi tei kamei nuh the twna sa kan e. People's Liberation Army tei rui kakhuay naimeipu ti hei kakai kailuangc khou rui tingkum pangu alay ganv kan e khatni June tarik 3 kum 2024 nganv lungc khou tunapui kai khang tei dangka lak 5 ti khang ni latryan tii swlou kan e. Patna, May tarik 24. RJD leader Tejaswi Yadav rui asei Friday khou BJP rui election khou zausi punimei ta how lana political strategist Prashant Kishor khang syan tii lana kaniw khang lat tii bam the twna khuay tii kan the. Kumna Prashant Kishor ta Tejaswi Yadav rui BJP agent twna kaw kan the. BJP rui election khou zausi nimei lwn how pat lana nkhamhmei phase kathumh padeih khou vote nphang gaymei khang strategist Prashant Kishor ta liuna lat tii sa bam the twna Bihar former Deputy Chief Minister rui sa kan e. Prashant Kishor ntaw karana katuang political party Jan Suraaj twmei kasiamhna bam e. Tat kanmei ganv khou kamei Congress khatni JDU kazauhlou kanmeipu e. Prashant Kishor rui TV tuang discussion azuh khou BJP rui phey padeih seat nphang puni de. Kumna Congress khatni INDIA alliance mi tuang Lok Sabha election khou hei zausi dat puni de twna sa kan tuang e. Barcelona rui Xavi ta manager bam khou rui laganv kan the. Barcelona manager Xavi rui asei kum tuang season khou major trophy la ngam kan makmei khatni Xavi rui public khou Barcelona rui syandui kungmei ariu bammei lam khou sa ndauh kanmei rui club president Joan Laporta kalung puamcna alay ganv kan tuang e. Xavi ta manager bam khou rui laganv kanmei tang Barcelona rui football club Bayern Munich khatni Germany national football team tuang coach swloumei Hansi Flick ta Xavi bam nsin dat khang swlou kan the. Kumna La Liga season tuang match nkhamh liangmei hei Hansi Flick rui zausin puni twna cham tei rui tithay kan e. Kage naimei cham. Asei May tarik 25 kum 2024 khou tarik 6 khou rui tarik 11 March khou gas booking swloumei serial number 4167 khou rui serial number 4488 nganv khang nzan puni. Kaman rui 954.5. Gas office ganv, lauthuan khwang 9 khou rui tingzin khwang 1 nganv. Godam ganv, lauthuan khwang 9 khou rui tingzin khwang 2 nganv. Mobile ink verification asei May tarik 25 khou server issue nai punimei zaeng rui tatkei ni tuang ramh the. Thomas Indian Agency. Tamenglong tingnei luan. Maluanbu, May tarik 25, kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Maluanbu, tarik 26, kum 2024. Lauthuan tingriu nuh e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. The Gaanphiu Mail khou cham khatni advertisement tiipatlou nimei guay rui 9873658872 khou contact swlou nuh e, khatni subscription swlou nimei guay rui 03877267509 ramh ge thei 8256908462 khou alamlou nuh e. Meic kaguayna ta kaluaina Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui nking chuyna nkingloumei kaguayna ta thuanc kumei ndauh e. Nthuan thu Sunday mei zaeng rui daily news swna thu tiku ni tuang ramh mak khe, kummei tiki khwang 11 kaimei ganv khou ntaw taw khang kage nai ramhmei chamna nunc khatni lairik laisu cham tana bammei nunc khang cham gaymei tiku puni. Meic kaguayna hei tei nking dat chamlou khou thuanc ku the.